Abrid amezwaru mi d-yusa, d tamgerṭ-is i d-ifka d lefdi. Yeḥya-d s tazmert n Ṛebbi Ttɛala akken lḥeqq-nneɣ ad yili. Qrib, qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Lweqt mi ara d-yuɣal ɣer dagi, ula yiwen ur izmir ad t-issin. Akkagi isefk-aɣ ad nheggi, ad neddu yid-s d lmumnin. Ad nettraǧu tisin-is s ṣṣber, ad nexdem lebɣi-ines s lefṛaḥ. Nukni d inigan-is s ucekker, alamma iban-d deg usigna. Qrib, qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Aql-iyi qrib ad n-aseɣ, lujur-inu ila yid-i. Ad rreɣ i mkul yiwen i ccɣel-is. Ur ttagad ara ayen ara tɛetbeḍ. Ili d ṣṣadeq alma d lmut, ad k-fkeɣ taɛmamt n tudert." Ddurt iɛeddan neḥfeḍ aṭas ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa s wayen yettwaketben fell-as deg wawal n Ṛebbi. Nessen s ccer merra yellan di ddunit belli tisin-is teqreb. Ila umenɣi gar leǧnas, zelzlat lqaɛa, laẓ, lenbiya n ẓẓur. Imi yessefk ad fsint leḥwayeǧ-agi merra, acu i ken-ilaqen ad tilim kunwi s lmumnin s leqdasa d ttuqa di tikli-nwen, imi tettraǧum yerna iqreb-d swaswa ass-nni. Ilaq tikli n lmumen ad tili tin yuklalen Inǧil n Lmasiḥ. Yelzem-as ad yesɛu dima zdat-s axemmem ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win ilan d ṣṣifa Ṛebbi, isanez iman-is, iddem ṣṣifa uqeddac, irra iman-is d amedwaɛ armi d lmut. Ilaq ula d nukni ad nesɛu deg iman-nneɣ axemmem-agi, ad nelḥu s wanuz di ṭṭaɛa, iwakken mi ara d-yuɣal Ssid-nneɣ ad aɣ-d-yaf nettraǧu-t s lefṛaḥ, ur nsetḥi ara zdat-s, lxaṭer ur nedda ara tikli lɛali s ṭṭaɛa. Sidna Ɛisa yellan d lmital-nneɣ i d-innan: "Usiɣ-d ɣer ddunit, mačči ad xedmeɣ lebɣi-inu, lameɛna lebɣi n win i yi-iceggɛen." Ṭṭaɛa isbanen lmaḥiba i nesɛa deg wulawen-nneɣ, lxaṭer Sidna Ɛisa yenna-d: "Ma tḥemmlem-iyi, ad tḥerzem lumur-iw. S wannect-agi ara ɛeqlen tessnem-iyi." Lmumen idewɛen, ittili deg ufus n Ssid-is d lḥila iheggan i mkul ccɣel lɛali. Bunadem izmer ad isken i wiyiḍ lmaḥiba Ṛebbi s lxir ixeddem s ifassen-is, s tikli lɛali akked ṛṛuḥ n ṭṭbiɛa yelhan. Ittili d lmital n Ssid-is, iwakken mi ara t-ẓren wid ur nessin ara Sidna Ɛisa, ad uɣalen ad fehmen tazmert n Ṛebbi deg Inǧil, ittilin i leslak mkul win yumnen s Sidna Ɛisa, akkagni zemren ad heggin iman-nsen diɣen i tuɣalin-ines. Zik Ṛebbi yefka-yasen lqanun i Sidna Musa, iwakken wid akk yettaggaden Ṛebbi ad s-dewɛen. Yettwakteb: "Ur tesɛiḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw, ur ten-tɛebdeḍ ara, ur ten-tqeddceḍ. Ur tettawiḍ ara isem Ṛebbi s ẓẓur, yeɛni ur tettgalaḍ ara s isem Ṛebbi. 6 yyam ara txedmeḍ, lameɛna ass wis 7 yyam d ass n Sidi Ṛebbi, ur txeddmeḍ ara. Kaber baba-k d yemma-k, ur tzennuḍ ara, ur tettakreḍ ara, ur tcehhdeḍ ara cchada n ẓẓur ɣef lǧar-ik, ur tṭemmɛeḍ ara." Ayagi akk d lumur i aɣ-iǧǧa Ṛebbi iwakken ur ndennib ara fell-as, iwakken lmumnin ad ddun yid-s s ṭṭaɛa. Yiwen wass iqerreb-d ɣer Sidna Ɛisa yiwen urgaz i s-innan: "Anwa d lamer amezwaru?" Ɛisa iǧaweb-as: "Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik irkul, s terwiḥt-ik irkul, s uḥessu-inek irkul, s lǧehd-ik irkul. Ataya wis sin, ad tḥemmleḍ lɣir-ik am iman-ik. Ulac lamer nniḍen iɣelben wigi." Deg sin lumur-agi ay d-ikka irkul lqanun n lenbiya. Ma yeqqar walbeɛḍ iḥemmel Ṛebbi, lameɛna ikreh gma-s, d akeddab. Win iḥemmlen Ṛebbi, yessefk ad iḥemmel gma-s diɣen. Ilaq-as i lmumen ad idewɛa i Ṛebbi alaxaṭer iḥemmel-it, mačči alaxaṭer yettagad leɛquba-ines. D Sidna Dawed i d-innan: "Ferḥeɣ ad xedmeɣ lebɣi-inek a Ṛebbi-inu." Yelzem-as i lmumen diɣen ad idewɛa i Ṛebbi s wul-is irkul, ur iwexxer ara ɣer uyeffus neɣ ɣer uzelmaḍ deg ubrid n Ṛebbi, akkagni anda ara iruḥ ad yaf lbaraka n Ṛebbi. Acu-ten lbarakat-agi i d-ittak Ṛebbi i igad i t-idewɛen? Ittwakteb: "Meqqret lɛafya n wid iḥemmlen lqanun n Ṛebbi, ulac lɛafya deg wul am win i d-ittak Ṛebbi i igad i t-idewɛen." Lmumen, ma iḥemmel Sidna Ɛisa, ad yesɛu lemɛacra yid-s, yerna lemɛacra-agi ad tili s Ṛebbi diɣen. Win iteddun d Ṛebbi di tafat yettili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Ma nedɛa-yas i Ṛebbi, isefk-aɣ ad nedɛa i waṭas nniḍen. Annect-agi ur yeshil ara tikwal. Yettwakteb, ay arrac, dɛat i lwaldin-nwen, imi ayagi yeɛjeb i Ṛebbi. A tilawin, dɛat i yergazen-nkent, am i Sidi Ṛebbi, alaxaṭer argaz d aqerruy n tmeṭṭut, am akken Lmasiḥ illa d aqerruy n tejmaɛt. Dɛat i imrecden-nwen, ttkabaret-ten, alaxaṭer ttɛassan tirwiḥin-nwen, am wid ɣef yessefk ad rren lḥisab. Ay iqeddacen, dɛat i wid illan d ssyad-nwen s nniya n wul, mačči kan zdat wallen-nsen iwakken ara ten-tɛejbem, lameɛna am iqeddacen n Lmasiḥ, ixeddmen lebɣi n Ṛebbi s wul. Dɛat ssyad-nwen s mkul lxuf, mačči ala i wid yelhan, isehlen, lameɛna diɣen i wid iweɛṛen, alaxaṭer iɛjeb-as i Ṛebbi. Mkul yiwen yessefk-as ad idɛa i lḥekem ilan nnig-s, alaxaṭer ulac lḥekkam ur d-ntekk ara sɣur Ṛebbi, lḥekkam d Ṛebbi i ten-isersen. Win idewɛan akkagni di leḥwayeǧ akk, mi ara d-yuɣal ssid-is, ur isetḥi ara ad ibedd zdat-s, lameɛna ad t-imager s lefṛaḥ, imi ur iḍellem ara s wacemma. Yerna win ixeddmen annect-agi, ila d lmital lɛali i wid ur numin ara. Ilaq lmumen ad idewɛa i Ṛebbi di kulci, kul ass. Win iqqaren sya ɣer zdat ad dewɛeɣ, lameɛna taswiɛt-agi ur stufaɣ ara, iḍlem. Ittuɣal-as d lɛaṣu, yerna imken ad yaf bunadem-nni ifut lḥal sya ɣer zdat, alaxaṭer ad yaf iman-is zdat Ssid-is ara iḥekmen ɣef ccɣel mkul yiwen. Ass-nni ad ifer udem-is s leḥya, imi ur yuɣ ara awal Ṛebbi binfi. Acfut, ur nessin ara la lweqt, la ssaɛa mi ara d-yuɣal Ssid-nneɣ. Saɛa saɛa, bunadem ilan d lmumen ad yaf iman-is deg umkan anida issen ur ilaq ara ad yili, deg umkan leḥram i win itebɛen Ṛebbi. Issinet, win ixeddmen akkenni, ittaǧǧa amkan-is d tilemt deg umkan n lxir. Yeɛni, Ṛebbi ittak-as i mkul yiwen ccɣel ad ixdem fell-as. Daymi, ma yugi lmumen-nni ad t-ixdem, neɣ yeɛgez ad t-ixdem, alaxaṭer ur s-ihwa ara, ad as-truḥ lbaraka. Mačči kan i yiman-is, lameɛna tikwal i wiyiḍ diɣen ur neqbil ara lxir-nni deg ufus-is. Yettwakteb, zedɣet deg Sidna Ɛisa, yeɛni ddut s lemɛacra yid-s, iwakken mi ara d-iban, ur tettuxireḍ ara fell-as s leḥya, ɣef wayen ur txeddmeḍ ara, neɣ ɣef ccer i txeddmeḍ. Ihi ur ssetḥiw ara si cchada n Ssid. Ḥerres iman-ik ad tbeddeḍ zdat Ṛebbi am urgaz iruḍa, aqeddac ur nettizwiɣ ara, iferqen s luqam awal n tidet. Ma yeɛteb walbeɛḍ am umasaḥi, ur ilaq ara ad ineḥcam, lameɛna ad iḥmed Ṛebbi ɣef ddemma n yisem-is. Win itteklen ɣef Sidna Ɛisa ur ittneḥcam ara ɣef annect-agi. Daymi nezmer ad nini, ur ssetḥaɣ ara deg Inǧil, imi d tazmert n Ṛebbi i leslak i mkul win yumnen. Yella lxuf ameqqran i win yugin ad idewɛa Ṛebbi s lekmal. Awal-agi ittili i win ur nelli ara mazal lmumen n Sidna Ɛisa. Ittwakteb ɣef kra n medden n zik, ugin ad ḥessisen i ṣṣut n Ṛebbi, qeflen imeẓẓuɣen-nsen, sɣaren ulawen-nsen, iwakken ur sellen ara i lqanun n Ṛebbi, la akked wawal n lenbiya i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣur-sen. Daymi i d-iɣli fell-asen urrif n Ṛebbi s lqewwa. Daymi i d-yenna Ṛebbi ɣef medden-agi, mi ugin ad ḥessisen lexbar ay xebbren lenbiya, mi ara siwlen ɣur-i, ur ten-selleɣ ara. Ad ten-wezzɛeɣ gar leǧnas ur ssinen ara. Tmurt-nsen ad tuɣal d nnger. Ila zik yiwen ugellid yugin ad yaɣ awal Ṛebbi, a s-idewɛa. Nnbi i s-ittuceggɛen sɣur Ṛebbi, yenna-yas, Ṛebbi ur ifreḥ ara s timezliwin, s ikciwin yerɣan kamel, am akken ifreḥ s ṭṭaɛa iqeddacen-is. Win idewɛan i Ṛebbi, axir n win iqeddmen timezliwt neɣ win i s-ittaken tassemt i iɛejmiyen. Lxaṭer nnfaq ittili am asḥar zdat-s. Win yesɣaren ul-is am win iɛebden lmeṣnuɛat. Yenna-yas i ugellid-nni, mi tugiḍ ad iyi-tewɛeḍ, ula d nekk ad k-wexxreɣ deg umkan-ik. Kunwi iḥessisen iḍ-agi, Ṛebbi yezmer ad ken-iswexxer deg umkan-nwen di ddunit ma tugim ad tdewɛem. Lameɛna acḥal ara yewɛer akteṛ mi ara d-yuɣal ɣer ddunit. Sidna Ɛisa iqqar-awen: "Ttaxret fell-i, ay iqeddacen n lbaṭel, ur ken-ssineɣ ara. Tɛebdem-iyi mebla lmeɛna, imi lumuṛ ittwaḥefḍen d lumuṛ n lɛibad. Mačči d win iqqaren: A Sidi, a Sidi, ara ikecmen di ddula n Ṛebbi, lameɛna d win ixeddmen lebɣi n Ṛebbi yellan deg igenwen." Acu d lebɣi-agi n Ṛebbi, ihi, ara tinim, iwakken ad t-netbeɛ? D lebɣi n Ṛebbi ad tamnem s win i d-iceggeɛ ɣer ddunit ad aɣ-isellek si ddnub. Mi ara d-yuɣal Sidna